FTA siman pasa tabata na Colombia cu un grupo di delegado pa un evento di formacion, seminario di formacion. Pero e seminario ta forma parti di un programa di formacion cu FTA a bin cune. Un programa di formacion cu en principio ta diseña pa e grupo aki, en todo caso pa aña 2022 y 2023, dus ta un programa di 2 aña, den cual FTA ta bay forma un grupo selecto di su delegadonan riba diferente aspecto di sindicalismo. Pa awor aki nan, locual e tres temanan cu a wordo, of e tres direccionnan cu ta wordo sigui, ta uno, formacion di formador, dus hendenan, nos ta bezig ta train hende pa por, pa nan riba nan turno por train delegadonan y miembronan tambe di FTA den sindicalismo. Otro luna, meimei di augustus, nos tin un otro grupo ta saliendo y e grupo ei lo ta bay sigui e trayecto di loke ta organisacion, dus tur loke tin di haber cu eigenlijk e maneho di miembresia, con bo ta trece hende aden, con bo ta mantene hende aden, con bo ta maneha e organisacion. Y despues na september tin un otro grupo mas ta bayendo y esey ta bay specificamente riba liderazgo. Dus nos ta bay purba di forma tambe delegadonan den cual nos ta mira e cualidadnan pa mañan tuma posicionnan di liderazgo den e organisacion. No ta bisa e ta un programa completo, dus loke nos ta haciendo awor aki no ta solamente e parti di biahe, tin esey ta parti di e programa, eventonan ta tuma lugar y tambe tin un parti di e programa ta tuma lugar di forma virtual unda cu dus tin un plataforma cu awor a traha specialmente pa FTA riba cual ta sigui bisa otro partinan di e opleiding. Dus e ta eigenlijk e ta un opleiding completo. Nos ta bezig awor akinan tambe trahando cu un universidad na Colombia, banda di e hecho cu nos ta trahando cu e Instituto di di Estudionan Social di Colombia, INES, cu ta yudando nos den esey, e Universidad di Trahadornan di Latinoamerica cu tambe ta yudando nos cune. Nos ta bezig, ultimo cu nos tabata nan, nos a cera contacto tambe cu un universidad na Colombia cu pa purba di acredita tambe e opleidingnan cu ta tumando lugar awor akinan. Pues en total e ta un grupo di aproximadamente 30 delegado cu nos ta bezig cune, parti den tres grupo di 10, di cual e prome grupo a sali siman pasa, e di dos grupo lo sali na augustus, di tres grupo lo sali na september, den diferente atrobe den e areanan cu mi a menciona. Dus atrobe e ta parti di un plan di FTA cu nos a bin cune pa nos forma nos mesun hendenan pa bay pa bay yena posicionnan clave den FTA.